الحمد لله نفق في دينه من اصطفى من علماء يهتدي به كل ظائل في هلاك ظلام وزحل واختار من حكم الزحداء والحكماء والكرماء وفضل منهم العرف الله والصفات والأسماء وعزاقهم لذة المحبة وطلعهم حقيقة الأنسياء من الأرض والسماء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وهديم الأنبياء وعلى آله وصحبه سادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، الحمد العليم العلامة العارف بالله الشيخ حجي محمد زين بن حجي عبد الغني بن علي بالله عبد الغني بن حجي عبد المنعم بن محمد زمان بن محمد سعد بن حجي عبد الله بن عليم العلامة مفتي حليم بن عليم العلامة خليفة حجي حسن الدين بن مولانا Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dilahirkan pada malam Arba 27 Muharram 1361 Hijriah bersama dengan 11 Februari 1942 Masehi di kampung Tunggul Irang, Sabarang, Martapura. Selama di Tunggul Irang beliau tidak menyusu ibu, hanya mengisap liur Al-Arif Billah Haji Abdurrahman atau Haji Ando sampai kenyang selama 40 hari. Dan nama selagi kecil beliau yaitu Usyairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahpus, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan oleh Allah. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan yang lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Alaihimul alam al-arifillah Ki Haji Zaini bin Abdul Ghani sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tuanya dan nenek beliau yang bernama Sulbiyah, yang memelihara dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya. Dalam usia kurang lebih 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di madrasah kampung Oraton, Martapura selama 2 tahun, kemudian meneruskan ke madrasah Darussalam Martapura sampai tamat, dan tidak pernah sekolah SD, sekolah dasar. Guru-guru alimul alama Ki Haji Zaini bin Abdul Ghani di tingkatan teori Bidai di Karangtod, Guru Muhammad Zaini Umar, Guru Abdul Muiz di tingkatan teori Ifrida Darussalam, Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid Hussein, Guru Haji Malali Abdul Qadir, Guru Muhammad Zain. Guru-guru di bidang tajwid Al-Alim Al-Fadil Haji Saran Al-Arif, Al-Alim Al-Fadil Al-Qari Al-Hafiz Haji Nasrul Tahir, Al-Alim Al-Fadil Haji Aidil Kandang, Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Haji Abdul Ghani yang sejak kecil hidup di tengah-tengah keluarga yang soleh dan solehah, dan dalam didikan kedua orang tua serta bimbingan pemandang Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Haji Zaman mulia betul-betul sangat tertanam dan terhujam dalam lubuk hati beliau, sehingga sifat-sifat mulia sabar, ridha dan khidmatul musya'ib, menyembunyikan kesusahan, kasih sayang dan tidak pemarah serta pemurah sudah tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau. Beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama
dan orang-orang soleh. Hal itu tampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya Al-Alimul Fadil Haji Zainal Ilmi dalam pagar lewat. Pada hari-hari tertentu ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Setelah lebih daripada 10 tahun dalam penantian siapa gerangan orang yang dimaksud pada secara kebetulan atau memang ditugaskan untuk menyampaikan, maka datanglah seorang wali Allah ke Matapura dan menginap di rumah salah seorang ulama di Matapura. Maka menurut cerita, seorang sahabat penulis yang kebetulan ia berkunjung ke rumah di mana wali Allah tersebut menginap, dan dilihat banyak tamu yang datang ke rumah tersebut, diantaranya Al-Alimul Allamah Al-Arifillah Ki Haji Muhammad Zaini bin Haji Abdul Ghani. Di dalam majelis itulah waliullah tersebut mengatakan kepada seorang tamu yang baru datang hendak bersalaman dengan beliau waliullah itu, dan beliau menyuruh bersalaman dengan Al-Alimul Allamah Al-Arifillah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Haji Abdul Ghani dahulu. Baru setelah Kiai Zaini bin Abdul Ghani lalu kepada wali Allah tersebut sambil berkata, bersalaman Guru Zaini, dahulu ia masih kecil namun ia sudah kutub. Dan di antara daripada karamat Syekh Muhammad Zaini bin Haji Abdul Ghani, yaitu ketika beliau sedang menghadiri salamatan dan kemudian disuguhi jamuan oleh sahibul bait, tampak pada ketika jamuan yang disuguhkan kepada beliau itu hampir habis termakan oleh beliau. Namun setelah piring tempat makanan tersebut diterima kembali oleh melayani, ketika itu ternyata makanannya tampak hampir habis tadi masih banyak tersisa dan seakan tidak termakan oleh beliau. Pada waktu pelaksanaan haul Syekh Muhammad Arsyad yang ke-1809 di dalam pagar, pada masa itu musim hujan sehingga membanjiri jalanan yang akan dilalui oleh Al-Alimul Fadil Ki Haji Muhammad Zaini menuju ke tempat pelaksanaan haul. Dan hal ini sempat mencemaskan panitia haul dan langsung melaporkan kepada beliau dan mohon doa agar air segera surut. Namun apa yang terjadi, meskipun sehari sebelum pelaksanaan haul jalanan tersebut masih digenangi air sampai pada malam harinya, maka dengan tidak dikira dan disangka keesokan harinya tempat pada hari pelaksanaan haul tersebut, sejak pagi harinya jalanan yang tadinya digenangi air menjadi kering semua, sehingga dengan mudah beliau dan rombongan melewati jalanan tersebut. Dan setelah selesai acara, maka keesokan harinya jalanan tersebut kembali digenangi air sampai beberapa hari lamanya. Al-Alimul Allamah Al-Arifillah Syekh Muhammad Zaini bin Haji Abdul Ghani, tokoh ulama zuriat Syekh Muhammad Arsyad yang hidup di penghujung abad ke-20 yang disenangi oleh segenap lapisan masyarakat, bahkan di kalangan pemerintah, karena majelis pengajian beliau dikunjungi oleh kaum muslimin puluhan ribu setiap hari Kamis sore sampai malam Jumat dan hari Ahad sore sampai malam Senin, yang datang dari berbagai penjuru daerah Kalimantan Selatan. Dan pada hari Sabtu pagi khusus disediakan untuk ibu-ibu kaum muslimin dan kaum muslimat. Beliau adalah seorang ulama yang ramah, kasih sayang terhadap setiap orang, terutama kepada anak murid beliau sendiri, karena beliau tidak segan-segan menegur apabila melihat hal yang dianggap salah satu tidak tepat. Hal ini semata-mata adalah karena kasih sayangnya beliau terhadap umat Nabi Muhammad SAW. Seringkali beliau menyerukan dengan ungkapan arti kata Martapura, menurut beliau adalah marilah takwa para umat Rasulullah. Maka di antara dakwah beliau untuk meningkatkan takwa itu, beliau tulis beberapa risalah dalam rangka meningkatkan ilmu dan amal, yang antara lain risalah Mubarakah
Manaqib Asy-Syaikh Muhammad bin Karim Al-Madani Ar-Risalatun Nuraniyah fi Syarhi Tawasulatis Samaniyah Nubzatun min Manaqibil Imam Masyhur bil Usul Al-Azam Muhammad bin Ali Ba'lawi. Derita penyakit beliau berkepanjangan tidaklah mengurangi semangat beliau dalam mengajar, membimbing umat dan anak murid dan masyarakat yang datang ke majelis beliau. Namun setelah beberapa tahun berjalan, akhirnya anak murid dan masyarakat Banjar umumnya timbul rasa harap-harap cemas dalam kesembuhan Abah Guru dan pembimbing mereka. Sampai sini Manaqib Asy-Syaikh Muhammad Zainul Abdul Ghani Bazawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.